Bible sawo langma ro nain kha kaitor nung okokno puito deklai baksa borok wansu ko chini langma atom sa eba keboro yawi sopaikha khia okok kubui ingi tongkhe osung chara chung accident inbi de sopaikha eba kaitor langmano snamkha ke bini snambani ukloko nahar mungba tongnai hayateba langma bahai ke chengsa ka te abo bahai ke kubui Bible ni answer phaide chengnai leane Bible sawo ya phango kaitor nokharok te hayungno snamkha kabangkok scientist rok no o universe no siri sitini simi tongo nei poito khlaya tamokhe Bible sama haike no o universe ni beginning eba yaphang jeng samani tongo nei ko siu kaitor bahake o universe no snamkha Hebrew chapter 11 verse 3 Bible saw debak sansar kaitor ni kokbai se snamjago kaitor bini kokbai simi se omo hai ungthun hino te abo haino ungkha awani bagdina baksa scientist rok wansogo o sunsar keboni yakbai tak cheng jakmani evidence grei hime phiaba kisa kuthuke wansogi naikheno saimano o sunsar te langma ahainam achomsa accidentally ungit phaya khorokcha sitni yak rikhe mungsa manai phano gothogui eba ungui manya kaitor tamani bade o hayong eba art nos namkha Jisaya chapter 45 verse 18 Bible saw kaitor bono hanos namo te tagbo te bono songjawo bo omono gothoya ke snamya tongkhani bagui se snamo Bible sama haikeno science reveal khlayo chini art engkha belai judakuk eba unique o planet washimeno langma kathang tonggai mano khe borok khe tamni bagui yabrite toksa tokte ro mislaibo judakuk ke snamjakha kaitor art eba sinsar snampemani ulo o hasa ko langma ganang rokno supungkha buphangba phante rangma ganang mani rokno bo supungkha aboni ulo kaitor borokno bono kosol ke snamkha tamni bali kaitor borokno bono kosol ke te judakuk ke snamkha jeng kaitor ni kosol ke snamjakmani engkha jeng bini qualities no reflect khlaimanani bagai bini chensasani bagai se jeng snamjago Jisaya 43 verse 7 bo okok saw oro kaitor sawo ani bumungno ringnai rok ani chensasani bagai ang snamma rokno ang bono takha te ang bono sakmang rokha te kaitor le chungno elem kanang ke bo snamkha tamni hunke bono chung lobei khulomoi manna teikhe here animals eba malmata rok abo hai khlaimanya tamukhe kaitor bebokno bini purpose ni bagai kothogro waste nam baikha hake sensaro langma supungnai te langma chengsanai ingkha kaitor nung okokno puito de khlai nini wansukmono comment khlai sadi te omohaina Bible te bukok kubirokno sernamu chonggi tongke AWR Tripura channel no subscribe khlaiye goreng binadi hambai